Hello, RVA Hakha Service ngakchia Pathian bia cawnnak in kan in don hna. Pathian bia cawnnak kan thawk hlan ah kan hnu zarh i kan cawnmi chung in zoh ṭhan hna u si law. Pakhatnak ah van le vawlei hi aho nih dah a ser? Van le vawlei hi aho nih dah a ser tiah cun Pathian nih a ser. A pahnihnak ah Zei ruang ah dah ni sarih ni hi kan thianter? Zei ruang ah dah ni sarih ni hi kan thianter ti ahcun Pathian nih nikhat ni le niruk ni tiang rian a ṭuan. Ni sarih ni ah a sermi kha thluachuah a pek hna i aa din. Mah ruangah cun kannih vialte nih kan thianter ding a si. A pathumnak ah Minung hi aho he dah i lo in a kan ser? Minung hi aho he dah i lo in a kan ser ti ahcun amah he i lo in a kan ser timi hna kha kan rak cawn hna. Atu ni kan cawn hnga dingmi cu minung sualnak kong a si lai. Minung sualnak kan timi hi zeitindah a rak i thawk? A hlan lioah Pathian nih dum pakhat a rak ser. Mah dum cu Eden dum a si. Eden dum chungah saram a phunphun, theitlai a phunphun, pangpar a phunphun hna a ser. Mah dum laifang ah khan chiaṭha thleidan khawhnak thingkung zong a rak ser ve. Mah vialte zohkhenhtu dingah mipa Adam kha a rak chiah. Pathian nih Adam amah lawng a um kha a ṭha lo a ti i Adam kha a hngilhter i a hnakruh pakhat a lak i minu Evi a rak serpiak. Adam le Evi cu Eden dum chungah nuam ngai in an tlongleng i taklawng an si ko nain an ning a zak lo. Pathian nih Adam le Evi kha a kawh hna i dum chung i a ummi thingthei vialte hi nan ei khawh dih. Sihmanhsehlaw dum laifang i a ummi chiaṭha thleidan khawhnak thingthei kha cu nan ei lai lo. Nan ei ahcun nan ei ni ah nan thi lai, a ti hna. Voikhat cu Evi amah lawng a um lioah rul kha a ra i Pathian nih dum chung i a ummi thingthei vialte lakah ei hlah u an timi thingthei a um maw tiah a hal. Evi nih dum chung i a ummi thingthei vialte kha nan ei khawh dih. Sihmanhsehlaw dum laifang i a ummi chiaṭha thleidan khawhnak thingthei kha cu nan ei lai lo. Nan ei ahcun nan ei ni ah nan thi lai tiah a kan ti. Rul nih a si lo, nan thi lai lo. Thei kha nan ei ahcun Pathian nih amah bantukin theihhngalhnak nan ngei sual lai a ti ruangah a si. Evi nih thei cu a vun zoh i mithi ngai le ei duh ngai a simi kha a hmuh. A lawh i a ei. Adam zong kha a eiter ve. Cutikah hngalhtheihnak an hmu i taklawng an si kha an i hmu i an ning a zak i an i chup. Mah lioah Pathian kha dum ah aa chawk i, Adam, khuazei ah dah na um? tiah a ti. Adam nih taklawng ka simi kaa theih caah ka ning a zak i ka chuak ngam lo tiah a ti. Pathian nih taklawng na simi cu aho nih dah an chimh? Ei hlah u kan timi thingthei khatara nan ei tiah a ti. Adam nih na ka serpiakmi minu nih a ka pek i ka ei tiah a ti. Pathian nih minu cu aho nih dah an eiter tiah a ti. Minu nih cun rul nih a ka lemsuai i a ka eiter tiah a ti. Atu ni kan cawn dingmi cu mah vial hi a si lai. Kan cawnmi chungin theihter kan duhmi hna cu a pakhatnak ah Baibal cawnpiak ning in hmasa bik mipa le minu cu ahodah an si? Hmasa bik mipa le minu cu Adam le Evi an si. A pahnihnak ah zeiruang ah dah kan chuah hlan in sual hram kan rak ngeih? Zeiruang ah dah kan chuah hlan in sual hram kan rak ngeih ti ahcun Adam le Evi nih Pathian nawl an rak ngaih lo ruangah a si timi hna kha theihter kan duh hna. Atu bantuk caan pek in a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.